Gece boyunca 4-5 kez rüya görürüz, herkes rüya görür. Uyur gezer birini uyandırmayın. Uykusunda konuşanlar her zaman doğruyu söylemez, siz öyle sanırsınız. Alarmınızı boşuna ertelemeyin, nasıl olsa uyanacaksınız. Daha çok uyumak her zaman iyi değildir, bazen ömürden çalabilir. Mashable Türkiye'den herkese merhaba. Yeni formatımız Bildiğin Gibi Değil ile karşınızdayız. İlk bölümümüz uyku. Bu formatımızda tartışmalı konuları, tartışmalı alanları, şehir efsanelerini masaya yatırmayı amaçlıyoruz. Şimdi de uykuyla ilgili şehir efsanelerini uzmanına soracağız. Konuğumuz uyku tıbbı alanında çalışmalar yürüten nöroloji uzmanı Profesör Doktor Zerrin Pelin. Hocam merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hocam çok fazla şehir efsanesi var uykuyla ilgili. Biz de ekipçe kendi aramızda da çok ciddi tartıştık bu şehir efsanelerini. Ve hemen direkt en çok gündeme gelen şehir efsanesinin ilk soruyu size sormak istiyorum. Buyurun. Gün içinde kısa kısa kestirmek gece uykusu eksikliğini telafi eder derler. Doğru mudur? Gece eğer az uyuyorsanız, gündüz uyuduğunuz bir 15-20 dakikalık uyku gece uykunuzdan size biraz kazandırabilir. Ama gün içerisinde böyle sık sık 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika gibi uykular gece uykunuzun kalitesini ve uykuya dalma süresini uzatacaktır. Dolayısıyla eksik uyuyorsanız günde bir kez, o da öğlen saatlerinde 12 ile 2 saatleri arasında ve 15-20 dakika uyumanız geceki eksiğinizi tamamlayacaktır ya da sizi gündüz bir parça daha idare edecektir. Ama sık sık bunu yapmak çok sağlıklı bir davranış değil. İngilizce'de power nap dedikleri. Evet, yani o 20 dakikalık öğlen şekerlemesi eksik uykunuzu tamamlamanıza yardım eder ama bu gün boyu uyuyacağınız anlamına gelmez. Mesela bazıları da ben gündüz uyuyamıyorum diyor, ışıkta uyuyamıyorum, illa karanlık olması gerekiyor diyor. Bu da bizi diğer bir şehir efsanesine götürüyor aslında. Işıkta uyumak zararlıdır derler. Gündüz uyumak aslında çok sağlıklı bir şey değil. Yani yeterince bir gece uykusu sağlandıysa ne kadar uykuya ihtiyacınız varsa, yani benim 8 saat vardır, sizin 6 saat vardır, bir başkasının 10 saat vardır. Eğer yeterli bir uyku uyuduysanız sabahleyin dinlenmiş olarak kalkmış olmanız gerekiyor. Bu da gündüz uyumamanızı gerektiriyor. Gündüz uykusunu çok sağlıklı bulmuyoruz açıkçası. Bir biyoritmimiz var bizim. Aydınlığa ve karanlığa göre organize edilen. Dolayısıyla aydınlık ortamlarda günlük faaliyetlerimizi sürdürmeliyiz. Hava karardıktan sonra uyku vakti geliyor. Dolayısıyla bu biyoritim insan için çok önemli. Artık biliyoruz ki hücreler için bile biyoritim çok önemli. Neredeyse kemoterapi ilaçları bile biyoritme göre veriliyor. Dolayısıyla aydınlıkta yapmamız gerekenleri aydınlıkta yapalım. Geceyi uykuya bırakalım. Peki hocam, benim çocukluğumdan beri duyduğum bir şehir efsanesidir bu. Hep duyduğumuz bir yargı diyeceğim. Rüyalar aslında sadece birkaç saniye sürer derler. Kesinlikle efsane. Herkes rüya görür. Uykunun iki dönemi var. Ama bir gecenin ilk kısmı var, bir gecenin ikinci kısmı dediğimiz kısım var. Uykunun rüya dönemi ve rüya dışı dönemi adını verdiğimiz iki bölümü var. Gece rüya dışı dönem dediğimiz derin uyku, yani vücudu dinlendiren uyku biraz daha yoğun uyunuyor. Gecenin ilk kısmında rüya uykuları 5 dakika, 10 dakika kısa sürelidir. Sabaha karşı rüya uykuları uzar ve neredeyse 30-35 dakikalık rüya dönemlerinden geçeriz. Kişinin rüyayı hatırlamıyor olması onun rüya görmediği anlamına gelmez. O da bir sonraki şehir efsanemizdi. Madem onu da açtınız hemen onu da konuşalım. Hiç rüya görmüyorum diyen insanlar var. Bu uykularının sağlıklı olduğunu gösterir aslında. Çünkü rüyayı hatırlayabilmek için rüya döneminden uyanmak gerekiyor. Eğer sabah uyandığınızda ki rüya dönemiyle uyanabilirsiniz, o rüyanızı hatırlarsınız. Ama gece içerisinde rüyadan sık sık uyanıyorsanız bu uykunuzun bölündüğünü gösterir. Çok rüya görüyorum, arka arkaya rüya görüyorum, uykum sürekli bölünüyor diyorsanız uykunuzu bölen, rüya döneminizi bölen bir sıkıntı var demektir. Dolayısıyla gece içerisinde en az 4-5 kez rüya görüyoruz. Bazıları kısa, bazıları uzun olabiliyor. Ne kadar uzun olabiliyor mesela? 30-35 dakika, 40 dakika. O rüya dönemi dediğiniz birebir rüyanın uzunluğu da o kadar olabiliyor. Evet, yani. olabiliyor. Çünkü rüya dönemi dediğimiz dönem göz küresi hareketlerinin çok aktif olduğu, beynin de bir şekilde aktif olduğu ama kasların felç olduğu bir dönem. Dolayısıyla biz
O dönemde beynimizde bir takım görsellerle hafızamızı birleştirip çok ütopik şeyler görebiliyoruz. Ve bunların süresi sabaha karşı 40 dakikayı bulabiliyor. 40 dakika şimdi YouTube programı izlemiyoruz. Rüyada izliyoruz. Rüya aslında bizim için çok önemli bir dönem. Çünkü bizim hafızamızı organize ettiğimiz bir dönem. Dolayısıyla ne kadar kesintisiz, iyi bir rüya dönemi geçiriyorsak, aldığımız bilgileri, edindiğimiz tecrübeleri eski bilgilerle birleştirip hafızaya atabiliyoruz. Dolayısıyla kıymetli bir uyku dönemi. Peki, bu çok enteresan. Bizim yurtta da, Kızlar Yurdu'nda çok konuşulurdu bu. Bu ikisi arka arkaya gelecek. Hep gündeme gelen şeylerden biriydi. Uyur gezer birini uyandırmamalıyız. Doğru. Çünkü uyur gezerlik sırasında eğer kişiyi uyandırmaya kalkarsanız kişi sinirlenir. Farklı davranışlarda bulunabilir, size saldırabilir, öfkelenebilir. Dolayısıyla uyur gezerlerde keza benzer bir bozukluk gece terörlerinde kişiye sakince yaklaşıp yatağına doğru yönlendirmeli ve kişinin tekrar yatağa girip uyuması beklenmeli. Kesinlikle uyandırılmamalı. Peki hocam, uykusunda konuşanlar her zaman doğruyu mu söyler? Hayır. Bu çok net. Hayır. Doğru, evet o zaman. Hayır, doğruyu söylemezler. Ama sizle birebir aktif olarak konuştukları için siz sorduğunuz sorulara cevap aldığınızı düşünürsünüz. Çünkü gözler açıktır, sizinle konuşuyor gibidir. Uyanık olduğunu düşünürsünüz ve siz soru sormaya devam edersiniz. Halbuki sabah sorduğunuzda size verdiği cevapların hiçbirini hatırlamaz. O zaman anneler babalar burada çocuklarınızı rahat bırakın diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki horluyorsanız uyku apneniz vardır. Bu doğru mudur? Kısmen doğru, kısmen yanlış. Her horlaması olan da uyku apnesi yoktur. Basit horlama dediğimiz bir durum söz konusu ve bu çok sık gözüken bir şey. Erkeklerde daha yoğun olarak gözüken bir şey. Basit horlama dediğimiz horlama tipinde uykuda nefes durmaları, solunum problemleri normal sınır dediğimiz saatte 5'in altında seyreder. Ve saatte 5'in altında nefes durmanız ya da solunum azalmanız varsa size basit horlamanız var diyebiliriz. Sağlığınız açısından bir tehdit oluşturmaz basit horlama. Ama işler nefes durması eklenmeye başladığı zaman ve bunlar saatte 5'in üstüne çıkmaya başladığı zaman uyku apnesi, uyku apne sendromu gündeme gelir. Uyku apne sendromu gündeme geldiğinde de çokça sağlık problemi karşımıza çıkar. Tam tersinden yaklaşayım. Uyku apnesi olan herkes horlar mı? Çoğunlukla horlar ama horlama olmaksızın da uyku apnesi olabilir. O zaman dikkat etmek gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bu benim hep yaptığım bir şey. Alarmı erteleyip 5 dakika daha uyumak daha fazla dinlenmenizi sağlar. Kesinlikle hayır. Hatta daha yorgun kalkmanıza neden olur. Çünkü uyandıktan sonra sürekli bir uyarana maruz kalmak. Zaten uyandıktan sonra uyuduğunuz uyku yüzeyel bir uykudur artık. Derin uyku değildir. Çünkü uykuyu uyudukça, yani gece yattınız, uyudukça derin uykunuz azalır. Sabaha karşı da neredeyse hiç derin uyku uyumazsınız. Zaten vücudunuz dinlenmiştir. Vücudun dinlenik olduğu yerde siz tekrar uyku oluşturmaya çalışırsanız çok yüzeyel bir uyku uyursunuz. O yüzeyel uykuda hiçbir işinize yaramaz. O zaman o 5 dakikanın peşine düşmemek gerekiyor. Düşmemek lazım. Biraz zor oluyor ama düşmemek lazım. Neden kalkamıyorsunuz? Çünkü eksik uyuyorsunuz. Yani 7 saat uyumanız gerekirken siz 5 saat uyuyup alarmla kalkmaya kalktığınızda vücut daha dinlenmemiş olduğu için sizi yatakta tutmaya çalışıyor. Siz de yatakta biraz daha kalmaya çalışıyorsunuz ama faydası yok. Bu son zamanlarda uykumu düzene sokmaya çalıştığım zamanda da çok deneyimlediğim bir şey. Daha çok uyumak her zaman daha iyidir diyebilir miyiz? Hayır, değildir. Hatta belli bir sürenin üzerinde, yani ihtiyacınız olan sürenin üstünde uyuduğunuz her uyku biraz önce söylediğim gibi yüzeyel uykudur. Yani uzun uyuyanlarla kısa uyuyanlar arasındaki farka baktıklarında aralarındaki tek fark yüzeyel uykunun uzun uyuyanlarda biraz daha fazla olması. Vücudu dinlendiren uyku dediğimiz derin uyku uzun uyuyanlarda da kısa uyuyanlarda oransal olarak eşit. Dolayısıyla fazla uyuduğunuz uykular yüzeyel uykular. Zararı var mıdır hocam fazla uyumanın? Yaşam süresi için zararlı olduğu düşünülüyor. Şimdi şöyle bakmak lazım. Yani benim 8 saat uykuya ihtiyacım var
Ama ben her gün 10 saat uyuyorum. İhtiyacımdan fazla uyuyorum. Bu bana zararlı. Ama 10 saat uykuya ihtiyacı olan birisi için 10 saat uyku onun için zararlı değil. Dolayısıyla ihtiyacınız olan uykudan fazla uyuyorsanız yaşam sürenizi biraz azaltıyorsunuz. Yani yapılan çalışmalar onu gösteriyor. Eksik uyumak da öyle. 4 saat ve altında uyuyanlarda yaşam süresi kısalıyor. Uzun uyuyanlarda yine kısalıyor. Dolayısıyla kendinize yetecek kadar uyumanız gerekiyor. O zaman 4 saat bana yeter, 4 saat bana yetiyor diyenlere de mesela olur mu canım 7 saat uyuman lazım demek de doğru Her değil zaman herhalde. doğru değil. Yani benim 6 saat ve altında bir uykuya ihtiyacım vardır ama bu 4 saat ve altına çok inmez. Yani 5-6 saat civarındadır o. Dolayısıyla o süreleri tamamlayıp uyanmak gerekiyor. Peki hocam melatonin almak her zaman uykuya dalmamıza neden olur mu? Şimdi melatonin için yanlış bilinen bir şey var. Melatonini herkes bir uyku ilacı olarak görüyor. Melatonin zaten bizim salgıladığımız bir molekül. Yani akşam hava karardığı zaman beynimizin salgıladığı bir molekül ve bizim uyku ritmimizi ayarlayan bir molekül. Yani alındığı zaman uyku veren bir molekül değil. Ama vitamin eksiklikleri gibi baktığımız zaman günümüzde özellikle işte ampulün keşfinden sonra aydınlanmaya başladığımız dönemlerden sonra full karanlık diye bir süreç söz konusu olmadığı için melatonin miktarları da azalıyor. Çünkü biz melatonin salgılamaya başlıyoruz ve melatonin miktarı karanlıkta giderek artmasını beklediğimiz bir şey ve belli bir saatte de bir zirveye ulaşmasını beklediğimiz bir şey. O zirveye bu ışıklar nedeniyle, cep telefonları nedeniyle, televizyon nedeniyle çok kolaylıkla ulaşamıyoruz. Dolayısıyla herkesin uykusu biraz ileriye doğru kaymaya meylediyor. Ve o ileriye kayışlar kişinin sabah erken kalkması gerektiğinden uykuları kısaltmaya başlıyor. Ve herkes melatonin alayım, uyuyayım diye düşünüyor. Uyku ilacı olarak kullanıyor. Aslında melatonin uykuya geçişi evet kolaylaştıran ama bir uyku ilacı değildir. Ritmi düzenleyen bir moleküldür. Bir uykusuzluğunuz varsa ve bu uykusuzluk bir sebebe bağlıysa istediğiniz kadar melatonin alın, melatonin sizi uyutmayacaktır. Ama uykunuzda bir kayma söz konusudur. Siz eskiden 12'de uyuyup 7'de kalkan bir kişiydiniz. Şimdi 2'de yatıp yine 7'de kalkıyorsunuz. Yani eksik uyuyarak kalkıyorsunuz. Öyle durumlarda melatonini devreye sokarak uykunun geriye doğru kaymasına yardımcı olabiliyoruz. Melatonin almak yerine ışıkları azaltmak daha faydalı, Daha faydalı, değil mi? evet. Işıkları azaltmak, işte cep telefonlarında gece modu var. Çok etkili olduğunu düşünmüyorum ama kısmen yine de etkili. Mavi ışığı tamamen kesen turuncu gözlükler var. Bunlar çok etkili. Mesela çok bilgisayara bakmanız gerekiyorsa, cep telefonuyla bir işiniz varsa, ödev yapmanız gerekiyorsa ya da işiniz bilgisayarla sürekli uğraşmak üzerine ise o zaman o turuncu gözlükleri de en azından çalışırken öneriyorum ben. Hocam gelelim karabasan meselesine. Bu konuyla ilgili o kadar yaygın şey var ki hani bununla hakkında saatlerce konuşabiliriz ama tek bir soru soracağım. Karabasan geç vakitte yemek yiyip yatınca yaşanır. Kısmen doğru, kısmen yanlış. Çok fazla yemek tüketip uykuya geçtiğiniz zaman uykunuz çok bölünür. Bu uyku bölünmeleri de rüya uykusunu da bölmeye başlar. Şimdi karabasanı tanımlarsak, karabasan aslında uyanıklıkla rüya uykusunun birbirinden ayrışması nedeniyle oluşan bir şey. Bizim rüya uykusu sırasında kas aktivitemiz sıfırdır. Yani biz rüya görürüz ama aksiyona geçemeyiz. Bir takım bozukluklarda kas aktivitesi sıfıra düşmez ve kişiler rüyalarını yaşamaya başlarlar ama normal şartlarda sağlıklı bir insanda kaslar felçtir ve gördüğümüz şeyi yaşayamayız. Karabasan sırasında beyin uyanıklık dönemine geçer ama kaslar rüya döneminde takılı kalır. Dolayısıyla beyin uyanık, kaslar felç, nefes almaya çalışırsınız, alamazsınız. Bağırmaya çalışırsınız, bağıramazsınız. Kıpırdamaya çalışırsınız, kıpırdayamazsınız. Şimdi gece tok karnına yattığınız zaman bir taraftan mideniz çalışıyor ve o midenin çalışma süreci beyne sürekli sinyal gönderiyor. Ve beyni sürekli uykuyu bölme tarafına geçiriyor. Dolayısıyla rüya uykusunu da sık bölmeye başlarsanız karabasan ortaya çıkışını kolaylaştırabilirsiniz. Bu arada normal insanlarda
karabasan görülebiliyor. Yani normal insanların hayatında %60'ında mutlaka hayatlarında bir ya da iki kez karabasan yaşamışlıkları vardır. Bu sık olmadığı sürece zaten bizim için bir hastalık formatında bir şey değil karabasan. Ama sık olmaya başladığı zaman, her gece, gecenin içerisinde tüm rüya dönemlerinde olmaya başladığı zaman kişinin kabusu olmaya başlıyor karabasan. Bu sefer kişiler uykuya gitmeye korkuyorlar karabasan göreceğim diye. O anlamda başınızda bir karabasan süreci varsa o zaman tedavi etmek gerekiyor. Peki hocam, uyumadan önce en geç ne kadar süre önce yemek yemeli? 4 saat önce yemeği bitirmek istiyoruz ki o yemeğin de çok ağır olmasını istemiyoruz. Çünkü vücutta çalışan her organ, fazladan çalışan her organ beyne sinyal gönderiyor. Uyku dönemi sakin bir dönem. Yani beynimizin de dinlenmeye ihtiyacı var, vücudumuzun da dinlenmeye ihtiyacı var. Dolayısıyla o harıl harıl çalışan bir beden beyin için uyarıcı bir şey. Hem dışarıdan gelen uyarıları hem içeriden gelen uyarıları azaltmak gerekiyor. Dolayısıyla yemeği 4 saat önce kesebiliriz ama açlık dayanıklılığınız çok iyi değilse böyle yatmadan 1-2 saat önce çok hafif bir şeyler atıştırabilirsiniz. Midenizi yormayacak, midede rahatsızlık oluşturmayacak bir şeyler atıştırabilirsiniz. Peki her zaman her yerde uyuyabiliyor olmak sağlıklı bir şeydir? Değil. Bu uykuya meyilli olduğunuzu gösteren bir şey. Birkaç sebepten olabilir ki bazı uyku bozukluklarının belirtisi olarak da karşımıza çıkıyor ve biz buna gündüz aşırı uykululuk diyoruz. Yani sakin kaldığınızda, toplantıya girdiğinizde, arabada yolculuk ederken çok kolaylıkla uykuya dalıyorsanız ya eksik uyuyorsunuzdur. Yani geceden eksik uykuyla gündüze başlamışsınızdır. Ya da gece uykunuzu bozan bir takım uyku problemleriniz vardır. Mesela uyku apnesi bunlardan biri, en başta geleni. Gece uykuda periyodik bacak hareketleri bunlardan biri. Bir takım psikiyatrik bozukluklar sırasında uyku çok sık bölündüğü için sabah yorgun kalkma, gündüz aşırı uykuluk olabiliyor. Çağımızın hastalığı fibromiyalji, yaygın kas ağrılarıyla giden, bunlarda uyku çok kalitesiz oluyor ve yetersiz dinlenmeyle kalktığınız için gündüz aşırı uykuluk olabiliyor. Dolayısıyla uykuya çok kolay dalıyorsanız bu bir bozukluğun belirtisi olabilir. Ciddiye almak lazım. Başka şehir efsanesi. Aslında çok var. Sıralasak süremiz yetmez. Saatlerce konuşuruz ama biz bu şekilde özetlemeyi tercih ettik. Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Ben teşekkür ederim. Bildiğin gibi değil, şimdilik sona erdi. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.